ताबिरिबसिंगु अहानबा मक्तदा एसके कैसेट की माइकैदगी नोलुकना भक्ति कच्चरी महाभारत की परिंग नायन सथजरिबा अहानबा सरुक्तगी तरेत सुब सरुक फावबा मियाम ताबिख्रे मसिगी मखा ताथरकपा महाभारत की होरफमदा निपान सुब सरुक सा संगमई खाबा मियाम खुदोल तमजरी लीला सिद सत्तम लांगिबा लांगिबी सिंगदी भीष्म ओइनाम बिरमंगो धृतराष्ट्र शिवदत्त शर्मा युधिष्ठिर दौलेंद्र दुर्योधन विश्वामित्र शकुनी ब्रजमोहन पुरोचन तेज कुमार भीम श्याम बाबू खन्नत खंजबा चक्रम रमेश ब्राह्मण नमसुंग प्रजालुचिंबा आर के जॉय कुंती चांदनी देवी निषादिनी रशिया देवी अंगांग बेबी किरण लीलासी की म्यूजिक अरेंजर मास्टर एम गुल्ला आई बमसुंग साकी तंबिरिबा श्री ओइनाम गिरमंगोल रिकॉर्डिंग इंजीनियर रोबिंद्रो हौजिक ताबिरसी महाभारत की हौरकमदा निपान सुब सरुक चा संग मई खाबा अपंग दुर्योधन मबुक फत्रब मपा मितांग धृतराष्ट्र नुंगाई नखोगे थौरांग बोनाबोत चा मेक्रुगी थाउगी मनुंग हालगा शावक मनुंग महासती वैष्णवी कुंती श्री भगवान कृष्ण न सहाय वरिबा पांडव मंगा उट ओनगनी हायन लांग लिबा थौरांग येंग बदनुंगाई जमुना मपालगी उनगी युमदा इसिलिना उचामबु पिजदन कंगदुना सिहन्नबा थौरांग तौबगम बोनाबोत पांडव मंगा हानब थौरांग हिंगु हिंगु हायरबदी थौनाव अदु यौनब इयामबसंग फमलंबा आसन मयामना लोन खतनरगा अचौब कैराक अमा सेमनब होनरिङै अकनब भूमि कल्प तौरक्तुना नुंजाव नुंदुम मयाम निंखायरक्पदुना आसन मयाम अदुना चैंगाक ओइदुना लाइबक फबदगी इयामबसंगे लमन सिंगनब ईश्वरना इबु कनबिखि मतहु अदुगुमदुना हे भगवान नहाक पांडव मंगा वैष्णवी कुंती मैनुंगदगी कनबियु अदुगा थौदोक अदुगिदमक युधिष्ठिर की थमोइद मई हौना साउदुना मनाव भीमद कुरु की दुर्योधन चंगबा मचन मनाव चामा हालो हायन याथंग पिहनबियु हे जगत मामा इमांग थौ करी ताकपिगदा मामा अईगी मामा बोर मंत्री करी फिजोल नो मामन सेटबिदि इमांग थौ नंगी मामना नुंदांग नुंदांग फिजोल असि सेटलगा होस्टेनागी मफम खुदिंग खोंगना चत्तुना हंदक्की थबक असिदा इमाकु करी ngangnabage खंगननबा अरोनबा फिजेट सेटलगा कोइना चटलिबनि मामा मामा लैजबना नमाकना कनाबु कीजद्रिबनिदो नुंगाइबा पावमना लुख्राबि कुंती मच्चा मंगागा लोइनना बर्नाबो जत्रागिदमक पाबुंग महाराज इमाइबेमा महारानी खुरुम्बला खोरे मामा मामा नुमित मसिंग थेक्तुना पाबे हारे पांडव मंगा ममागा लोइनना चागी संगदा उट ओइगदबदो इमाग निथौ ngasi jatra tawduna bornabot yaurani adunadi lakliba shivaratri natraga mamangda pandok manga ut oiba soidre mama hostinagi ningthau jubraj punna imag na oibagi oiba mayek sieng na oirani mamadi loina khangba mini hausi hostinagi praja singna kari ngangnari mamana ima ki maramda kari ngangnari bage khangge haina bidur gi ummanakta kanala i नबुधौ भीष्म की नाकता कनालाई येंगबा नुतीगी अरुवनबा फीसे लगा चत्तनी मामा नंगी खुरातोन बिदुर ने इंसनब्रा नबुधौ भीष्म ने इंसलिब्रा खंगदे इमा अंधो नथी नगांग नखे मथौ लैतब हस्तनागी प्रजा निन्नाई मचा बिदुर ने इंसलंगनी मामा इबुधौ भीष्म ने इबु नुंगसिदे पांडव पोहैना नुंगसि हाइबसे इबुधौ गे वांगांग खुदिंग न ताई अचुम आईना तौब थबक खुदिंग मक येंगसनली पांडव की फनबद तवे हाइबा यहाक मुन्न खंगि मामा गुरुपति नमा दुर्योधन करी तौबंगमी ममित न उगदब कुइद्रेदन मामा आई मांगथौ बिदुर लागले पांडव मंगा थिंदोक प लागली माले इमा इबंगो इबा इबंगो महाराज इसे इबे महारानी दगी पांडव मंगा ममा कुंती
लोइन विदाई लौरगा कोनुंगदगी थोगलकले येंगियु येंगियु इमागिन थो जुदिस्तीर मनाव मरीगा लोइनना बिदुरद मकोक लैपाक्तान खुरुमदुना उल्लिबा व्यवहार असि ओंथोक येंगनिंग जुब्रा जुदिस्तीरगी जुब्रा जुदिस्तीरगी येंगुने इमागिन थो होस्तिनागी पंगलबा प्रजा मयाम असिना मथौदि लैतना ममित्त मपी मक्ताना ममा कुंती पांदोक मसन मनाव मंगाद खुरुमदुना मंगोल पीरी जोई धनी तौ मयाम से थोरकले गुरुपति सनथोंगी मरुम मसिद थुपलगा कुमयिंग सिमागिन थौ ब्राह्मण वैष्णव प्रजा मयाम न मतुंग इलगा मपान थंग सनथोंग सि यौरकदौने जुब्रा जुदिस्तीरगी Olama pandop mangana hostinagi prajai pai palisini nau singbu apok pai pai ma pumina bai sili nau gumna nung size tole bai sinau mangabu masa da masa manau da manau gumna nung sibiba mapok asimagi kaugjar nomna traga noma mayang bi seba phangjegi Sri Govindana thaujan bis mayam pomnamak yum da hanbiro Akoy sula thongingani Jubra Pagilay bana sila layo Naramalay mga pangdasyon kani Mitang na ning taway malay pagtalay ay di hayday Akoy pong naman na thongingani Jubra Tabiyo amukta tabiyo hostinagi prajapom namak imagaloina na isineno mga matam khardang barnabot layruraga Pabong Maharaj gi athang laujarga tan mukhanjarakan Sulpani Mahadevu matam khara puja kacheduna kurum jarga Hostina prajamyang visebade kunchi kachegani ikut lona duna haijari matam kharagi bana bot leiruna bayathang pina virasi Mitang na ning taway malay pagtalay ning taway malay pagtalay Judistir na hostinagi ning taway Judistir na hostinagi ning taway Judistir na hostinagi ning taway Leipag miyam pom namak ikut lona duna haijari Aikoi silinaw mga bu barnabot ki khongchat asi santi waina chatse Leibag miyam pom namak aikoi bunung sibidana santi waina tumin na muktadi leibi aigi wa amuktadi tabi isilinaw mga na tan na halagtana hostina prajagi seba taujaragani mayam pom namak hanna khurumjari गुरुपति मसिबु सुमतादुन लैखिगरा मामा लोनी मयम मकोथोक लगा लम्हेन प्रजा मयाम असि मखोंग मखुतेक न फुथान के तो मामा जुडिस्टर होस्टनाग निंथो हेलो मितांग मन निंथो बले बाक त लेइरो चलिंग मम kai चक्रा चलिंग मम kai चक्रा वाई कोने इमा निंथो मी तानी तुमिन नंगांग बियोने शांति Habak pung naman tat na pangkong si kayo kung daba pungba mapu masakung daba hostinag praja sungsiri manam tat na pura kada pagada ba ni ma madu hujik yadri imak ibungo na praja mayam pu na ba kokthok ruba lami mayam maduna senthok laklaga hujik makti Jubra jori ba Judistir na karigino nakoy na praja mayam phuri ba kanana phu hai na hanglaga ahai ba mi du da phu hai na yathang taw tharak labadi Miya mamang asida ikui mak chokkat hujikti lami kokthok tuna praja phuhan biyadri Judistir na chakhaga bornabot manaw mari mama ga loina na ut oina tungkhraga lamhen ba praja mayam manam tat nanaba kokhat laga phutharaga loiredra imak mama hostina jubaraj Judistir Dudjadon pang thok jubaras pam lukra bimacha mahatma satta singa sing thak tagi lak laga ai gi jubaras pam mullab gi matikcha dandi hostinagi aseng jubaras dudjadon pigani jagi sand ut ohengani mama minai macha bidurasi Judistir gi rot manak ta changkre yeng mama Ure Jubras Kari hai gada Kari hai ni mahatma Aigi mang na ba hai gani Aigi mang na ba ta hai gani Mahatma ga pondof ki matung in bayaw krabadi Makoy pun na ut oy krabadi Aigi yek na tingkang pum na ma ut ola gani Natra mama Mama Handakti Vaishnav Vidur na pandok kan mga magi shakti lay tray mahal nito
leipak miyam na Barnabot Judistir gi tung in bada yaw khrabasu ut oidana mangja khras makhoi mayam gi road mathang Hostina praja mayam na makhung na Judistir gi road ki matung illi imag imang bidur di lehore ni ma mahakti lehogani mama aina kari taugadori hai ba pandop ta pau pi ga damagi lehori bani mama mahak ai kutanong sui jana si ga dauri bani mahak ki hostina konung dagi pham thok papum namak ai namat tapiro bichani dun hingangani lukhabi kunti ge batawgum Hostina ki Jubraj Judistirna Hostina ki Jubraj Judistirna Hostina Jubraj Judistirna joy oirsanu hai hora ke matawagum mai thoi daduna duttadhan bo sitsaduna pawna lauri hai aina kari tawbang ambage duttadhan kari ambage yenjo Hostina ki prajar nung sijariba nakoi na ningtho khubam pigani ningjariba ahin nung til nakoi na thagatjariba bhim arjun nakol sarai mama ga kona na nakoi na namittagum ningjariba pandop manga jagi sang manung na ut oyan ge khangani mangle Hostina gi asyang ba Jubraj Jadhon nang hari ba dong leipak wa thok oi ga da wani nang gi mama sokuni da tumin na hayu ne tumin hai ga da ba Jubraj Judistirgi Barnabot ki pai pal Brahman Vaishnava imai bel pum namak tolba Judistir na hanna khurum jari imagaloina na tolba panchapandok mga butaram no piramba Barnabot ki praja pum namak ku amadi isilinaw mga na noluk pagaloina na thagat matam pum namakta Govinda na chan bibawoy rasan Kunti Devi ki Kunti Devi ki Panchapandov ki Panchapandov ki Lepak praja punamak Jubraj Judistir unabige harabasu hayeng unabiro namit tasilak labanina hanbiro hojing mayam hanbiro nanai tolava purson mantina mama ibe makunti amadi Jubraj Judistir bhim arjun nokun sohodevu taram no opsari nanai na khurumjari Jubraj khurumjari mantri kari mafam masida panthavirimno antapurda lengsin mirasi napabung nibungo Maharaj Dhritarashtrana matam khara Jubraj galoina na Maharani Kunti Devi nanaw mari leina na ba ningthi jarba konung nam saw aduga Jubraj na lei makai ngak shelo haiduna lami kaya galoina na nanai ha mafam masida phan kuire le jaba lengsin mirasi nanai na mathang taksagi ming tabiyo sana thong yawang thangbada naung phawrak liba Mahadeva gi mandir ase nanai na naung sajawani makha thangba somda sangsang paring leiribasina nanai ga loina na lami brinda ma leijari yamna phare mantri kadai dono ekoina leigedaba somda leijari pandop ki khulai sing aduga leiriba sangsang asina ibungo singi sana thakna ba gi thau sing hawai sandes hona na ba makhal mathen gi polam pumba su na paiduna thamjarabani thong thakna na ba saksang ga thangna ba sida sang asini Jubraj aduga ningthi jaro mafam asidana nanaw mari Maharani Kunti Jubraj Singh pothana ba tumpam hipam pumnamak sem sadana thamjarabani yamna nungai jare mantri gi tobi man khak kaujaro kari gi tobi man no Jubraj ithoni tawpham thokpani Jubraj lamsang lakpagi wabiram lagani lengsin biro awat apa pumnamak nanai purusonda takpi Jubraj
nanai asomda leiriba lami tengol mayam asigi awata pa yengsinjaruki khurumjari nanai yaujarage khurumjari mama ibe maharani khurumjari mantri waram lagani pothabiru haigum ladana isasa imasu miyambu khurumjabada haksangas yamna sokthare ngai hak potharaga nauna phawa mahadev khurumba chatke isasa lengsin birasima pothana ba honabi inausa na khoisu sanglosa yamagi brikodor dada nanau da takpiu kari karamba sanaya thang takpi gadaba makhoisu loina hanna khredana yaima law yamaga loina na khoina leidiba mafam ase kari lei kari no haibado munna khangthoksi phagani dana pura tona lambi da aikhoina bana bot la ko matam da haire ko apam madu nayamba mafam ase yamna sing hek chorpa matam dana mabuk phatraba durjod honi khwari ge chanarba mantri purosona lami kaya ga ke ngak sena balai haina aingon da haina manang su tare dana dana aikoi ba mafam masidagi amuk halan kiba ngamdana ba thorang ni ne yai hendok tuna chat kiba ngamdana ba ngak selibani ne yaman hairi base soire ayak yamna singne dada maharaj singnaraga kari tawi haibike bornabot yaurure nauna phawrpa mahadev khurum lamlaga mafam maduda leingakraduna tanna halakle haina ipal maharaj da hangatlaga loire dana dada jubraj na hangatpa hangoiraga nanau hekta haijage hekta hangatchage lengse hosni nada hokjimak dada madu yade ne yaima adumna hekta urubada mabuk phatraba durjod puroson ngaloina na leiriba lami brinda sigi mathakta hostina da leiriba lami pungamak puduna lakani lami sana lupa wa tabadut jor hon khanaba huji kana kiro matam chadri ni yai matam mi matung ina pang thoksi yim masida matam khradidi pan khisine nausa jagat pumna hogduna laksasna dada nanau bim orjan leijari nokul sodeva ya wani sulaidi makoin kari tabungam jagani nakoppadalo sanjage dada madu yadi yamagi bungom rikodo ipai bungo leitraba matamda pokminaba masin manau chama manga yang thinarakna achowlang jaw thoklabadi ipagi magun mangani guru sagai bo jagat ta leiriba miyoy pumnamak na noknagani ngamba makai khangkisi makhoi su nongma natraga nongma ipai pa pokminaba isilinauni khatna chainaba sumde haina khanjarakpa matamama soidana laki mapa mapo leiba gyangam masingna warak watem biraga nongmadi apaba wakal khanjarakani ne yaima tawai tharba phawgudasu yamgi athangde bim ngakchagani dada adubu nanau thamoy esida kaw yadana ningsing dunata leidiwa yamung dujjar hona manau sangaloina naibu hu pijaduna ha nana bahotna yaima apok ipagi mapambom mapanggaltan hosinagi pukai langai chona thambiramba adugo masai khoibu na chana na basieng hawai phawba pida imana bikya ni koi na bikya chacheraga panglak pakhara na khoibu pijakhiba kallu badana nau ki thamoy se pungumdre dada pomnamak hokre yamagi bong yamba wa haige munnata ai khoi gi damakta sana lupa mani muktana sabayum ningthi jane yek koliba ningthi jarba konunga se yamba yamna sim dada nahakna masjid khara phakai ga yengu yaiba phagani dada nanau gi gada machek asine yum masigi yumbi ma phakai gi hek yeng jage dada yeng biu dada yaiba yam yumbi esigi manung da cha gi thaw ngak ta manung da hali mani dada cha gi thaw ngak ta yeng yaima tumin hai mi ta ki gani yumbi ase hanagumna samjin na thamlasi yamana munna khang lambida puraton bidurna harakpa soidre yai masadagi poksaba ayingbagi yeknaba yamna chekselu mafam madubu yamna kina lei puraton gi wadi khak soide ngasidagi koi chilinau khak pullaroi imaga loina na koi taru hek punna leiba matamda phatraba puruso na mai sugani marmasina nungti ge koi mangana satan ba chatpata tongan chatkadaban halakpada su punna khak halak loidabani ai koi punna taruk suna leire haibase puruso ne hek khangkibada ai koi makoina phattaba thabak silakadorabani
mafam masida matam kharadi khang kisini nauksa dada jubras ayuk nungthil dadi matik natte puruson galoina na lami brinda asimadi mikut ekut tungri ima galoina na dada jubras inaw hum nuai na pathabiyo ngasi dagi numidang amat tumdana ima iyamagi inaw sing sangjagari ayuk tangan na sak puk than sarga banabat ki bonung de nungai tumnu gari numidang dana makoi na kari tauri haibado tumin na koi na satuna yengjagari naya tung da pinabiyo dada mikup da tumna hat kani lang kumba mayam masi ngasi numidang puruson galoina na ngam na hat ro hai na naw bimda yatang pinabiyo dada top thone yai ma ai khoi gi damak sri gobind leiri sanglasi ima inaw singi manakta kari karamna mafam masida lengani tanarurasi lao lao yai ma pagani dada Sasa ima nauna phawala ihaiba siva mahadev ima darshan taurure mandir na pikta na yam na phajai leiriba murti do thoina ninde siva darshan gi midi irak lakte aina ngan banara thieng banara makhoi ahum mari dagi hende lami mayam leiba duda praja mayam changba kina banara khangde ai khoi gi di yam na phare nungti gi jogesor mahadev da puja kachhabagum sulpani mahadev da nungti gi puja kachharagani ai khoi gi laibak phabana siva mandir maya da laina bayum sulaire ima saksang da lengselasi nasa na manung mapan pumba section ne yengjerure saksang asiri thong thagu pumna mak yagani chan thakna na gi thau cheng hawai loi na paiduna thumle nasa na thong na ba kolik pumna mak su thorang loi jeramani thong ba hobiro ima makoi na thong ba mu ngai ru der ba su sa ba thong ba gi thabak asidi mai chai khoi ne ekta honar sine ima thong lage isa gi puk thandri makai ima na pijagani isa sidi changla si ai ma sak sangda lao la kanano huran badongna mi ma sangak ibasibu gada sna thom dun sirani se kari marang gi sangak di kunamkan loni hinkike kana kana laibi bage pao ma pudun lakchari thong amukta hangdo piu jubraj yudhishthir amukta khurumjagi nanaina haijari basi tabirabadi mapana amukta lengthok piro kanano kari hairingi hayu ai sida lei ai bu karamna leiribage haini yenguna badurjanona tharakpa mira karigumba oirabadi yamna nungaina lehaudi tambiu nauna phaurpa siva mahadev da namit khudingi sanagi lehau sam sam katlaga mahadev puja kachari haina tambiu ko aseng sanagi lehau pubiraklaga siva mahadev gi puja katpiro haina tambiu ai gi nungsija karba iyam durjanona yai ma kanada nang na hari bado kana imino nang umun na masakhang labra yai ma dada ahing mission khang duna kada ida karida kana lapge haidri yeng duna leiriwa ingonda di hangdradana naron da sangaklaga jubraj yudhishthir da hekka pahung ni banangbu bengi kutta paid bagara sikari oina ui hayo yai ma kaino nang na hari bado tada mama kari gi lakpi bano ning thijana haibe yadro nimit chupagi gada gada lagliba hallasina nangwanda kari tawrbagi ne yai ma dada chumna sum hangjabanida ahing chupa misel khang lubagi wabana ngahaktang pothage uiruge khanduna awang thangma mai kaidagi hek changlakpaga yudhishthir jubraj khurumba lakchari he hairakpaduda lam henba puruson gi lanmi go oirbadi nanaugi gada masek asin maru koke tawjabani dada lagliba hannasi lami gi pijon set para tumin ngango mi ta kinine yai ma dada jubraj khulai di paiba lanmi gi phijol di set taba dada durjodon gi lanmi mayamam leili mi usat kedrama mi pum khuding da sanga ngang bas chaiba lanmi mayamam leili
makoi oirabadi phar ga ningthi jana maru ko ke maun khok laga thum morok sai ga khoi gi thongal sida phau ge khanjabani matung manau mingon bewar kai dana ba paramatang tambi ge tawjabani da da tumin leiro ne yaima nang na ngang li wa do yek na bana tar ga ai khoi gi mang jamani ne yaima mapuk traba mi gi mang na bada sin basidi phajana budhi ta na saruda khall ga yeibana madu ta phagada mani da bhimsen mi kuding mak nang na durjor honi mi nga hatani haina khan hosti na de mi kaya su lak tuna ai khoi gi tung ni lak tuna barna board asida leiri bani dara i ai de nang nga ngang na ringa da lak li ba halla si khurum ba kawru re dana khurum jari lengsin biraksi asonda kari tak pi ga da leiri ba ki Jubaras, tola bana khurumjar. tak piu Nana oibingo bimche na chingna bachum. Jubaras ginata kana udaba matam masida sangjarak pani. Lon. Durjadhon gi mini singna bigan. Bidur Vaishnov ki maru. Manai ni khangna ba wahi yashishu takpirai. tak piu Mashadagi poksaba aing bagi eknaba matam pummata chekaba matam pummata chekshin tham. Nakura bidur thabak ama pangthok lu haidana aibu thabirak. singna ba pum namak kok sare khura ton gi marupti ai gi di pan khurum jari to labana Aingonda so muk khoiramu hairaktana ikai khreda ko. yai ma Dara Jubaras. khura ton gi marupti pa magni khurum muni yai manang bo Phagani dara. Papi dubjadhon gi mi oirgoi ningduna haijaki bu pumba ngakpi gani. Bem nahan bada sumaina hai haiduna khuraton tambi ba yade ngakpi gani nana ei khurumjari. Tola bai ngone kari khurumbi. Jubaras amadi manawai bungo prikodor bhimchen. ai khoi manga gi phanabata khallab ipa de gi helaba khura ton bidurna kari tak pirak taning manangai bangamdre tak piro chithab leitana ima inaw sa hostina di khura ton bidur gi marup lag le ima kari haiba judisti itai magi bungo Vaishno bidur lak le haiba lao bidur itai magi nak tala nahaku udabada laifam khangdi itai mati nangdi pandit ni nangi wataraga itai mana penjai do kadai judisti ai gi bidur dit kadai Tola bana khurumjari maharani vem. Nanai ahak Vaishnov bidur gi manai. Mahak na thabirak pani mafam masida thabak ama pangthok lu so hai. kari hairakpa tammo engonda Kana tahan nanai tamjag aron mawang hakta. Kana udana ba imung da sangmana faragada. changla silawai bungo lao lao isasa ai gi bidur na kari hairakpa taru rasi isasa lao Phagani ima. hayo ibungo ai gi inaw bidur na kari hairakpa tammu tarasi Ningthi jana ye khot sari ba barna bot ki konung nasi. Cha me group gi thau na manung na han. Yum masigi mai kai mari da achau ba thanga ba lai. Manung de yum bi yung laga upa pho haraga. Mathak ta pa na lai ba khi laga ningthi jabana pi tha. Khi thau na than ma thanga ba. Yum manung de gi chen thorak pa da lang khong manung da mamai ve magal oina na panop manga ut oina ba thorang tawrak. Mapam masidagi hendok khibang amnerama Borosal mantri na lani koti taraga laklakni Maram masitam lu so haidana ai na lo na kana khangin na laksa adu wa phamamana hayo ibungo kari hairakpa ai gi bidur na hayo nanai da sumna takpiri nanai ahaki imi khanak kopse laikun tawgi bidya haiba pumna maktagi ai na thoi na hen haija ai gi isai naw singsu aya mo panthajararoi Haujiktagi surung tau haujarki surungi mamaya se upakshi lauthok ni matam na lauthok payana mi khangdana ba nanai tawrak palaiba ahing da hondok piu thap nanai ne tawjaga dori basur ganga mapa na phawani phawdok phamdu kana gummana khangdana ba sem chajaranki makhoi na mai chudana panok mangabu mamai be mabu ut ohenna ba mai hek tharakpada surung asida ganga mapal yobi yamna nungai jare khura to leibena masa manga hingjabani tambi masa manga gi matam lakpada khura ton gi seba hangjarakhi khura ton gi damakta nacha manga hingjaki ge tambi ku wafam mamana Jubaras Chaturdarshi gi ahing asida makhoi na thabak ase pangthok lagadra haina thaja
Nimit asi seksilu asumna takpir nakura ton bidu aduga jubaras ahan bagi leiron khara asidang isha sang mayana ba tokthok isha bu sang maya khara nanai kari khanbiru leinung nangan ma egi mani khuchu kulai konana laksar kurum jari jubaras manawi bungos kurum jari mama ibem Yai ma dada ahan magi leiron khara se lokthok lo na phagani dada nanau lokthok sake Ima su tabiyo inaw pumnamakta aikhoina Barnabot ki maigi yum masida lerakpa sahi ma pharakle puruson mantri na khalli yum masida aikhoina leibada singna dare aduna aikhoi pumnamak nungaina tumduna leiringeda mai thaduna punna hatpa yaragani haina mapukningda thajaba pokle khuraton harakpa kudong tiba thoktanaba seksilu haiba numit ado hayengi saturtasi asini nausa kari haiba judiste kadonda chengani mafam kaida leigani maimungda changba tarabadi icha mangagi mahut sinduna kuntina nokna hakchang ase agni devada dan kachchagadabani ima icha mangadi hingdaba yade brahman vaishnav kuru gyahalaman pumnamakki seva phamkigadabani ima Inengi Hey Krishna ngasi upay leikabina nem nanangina nai mangana phamna sinajare icha manga priti seva pangan biko Hey jagat ki mapu Ima nacha bem leiringai karigi atum na teng tahabage sarajing pok pangamanasa gi pambom ni naya thang ta pinabi hui ima mit na koppar papi dujjaran galoina na kaurop tum na hatchagani nasagi gadana yekna batumba mangan jagani kappagi mahutta kaurop pumba mangan luro haina nasana naya thang ta pinabi ro nei ima ya ima karino nang nei ma bo wahan gadori dada karamna sagai pumma mangal luro haina imana ya thang bigan wabigano ima ya ima dada nahagna kari tawgadagi haibado yam haige munnata aikoi yumyaya asidagi kuraton gi marup khanak na toramba surungado kaya yamna sangba karamba kudong thiba mafam leibagi haido yengurasa haujimak yummasgi mayagi lebak siribu baksinga se phak lo yaima phagani dada nanau yengjaruge imagi judiste ima aikhoigidamak thamliba asa thak mayam ase arimada manghlanusi Barnabot leiriba brahman vaishnav mipung khudingda anadan kacharasi imana ningbiriba pumnamak nachana pangthok charagani hayeng Barnabot leiriba mipung khuding anadan gi baton kachagani areiba sana lupa dan tawiu ima Jai Krishna ya ima dada kayam sangba surungno ima ga loina nai khoi taruk sen bada kari kudong thiba leigani hayu ya ima fajjana sauna hutkraba surungni dada nanauna maman khraduna mit asikannu iselaga Jai Krishna haiduna chenjabani ganga mafan yorumba yare haiduna mit hek pang thokpaga hekta yorumi dada adudagidi amuk mit asikannu iselaga ganga mapan dagi ekhoi mafam asi phawba khut asi ting thoktuna kari leiba leitawa haiduna koi hai haiduna chelakpana ahum lak subada daragi nakta yojare dibasidi karisu khudong thiringai leitre dada juras itay magay bungob ito nakakita wimalas mo na chamang anak karamba matamda nanggi sebataw sa doon sing mangam jagadagin ay bungob na chamang agaloy na nalaybag TV kunti ariyam madamay giyom na utoy na mahangga da badagin nang nakanbire
Ima ichabu amok hananahak na pokpir. Itay magibungo. At hapamapam na layorabasu. Icha mga wanong sibiba. Makoy giyay panamakan diba dumakta na kudong tiba sinagilantog saragani. Bidur. Natay man na Barnabot. Tagihos tinamay kay nang nalay di ba mapam na on na pungling seng na borpiri. Matampom na magkanahako si Gobin na natangjahan birasano itay magibungo. Ima. Isasa. Ima. Hayeng, Brahma Bhozon katsabada manggol oy na ba? Nga sinumidang di brata katlasi. Karino de ima na takpiri besibo. Dada Jubraj na surungi thong hangdok tu na ganga mapal yobuda kayam sangi kudong thiba kari lay yengu hai na surung manung da hum mari rak chien bada puk si thabat tatle mamsilla ba kal si da bond uhai thiba mukchat patari brane ai ngai ko yai ma ima na thantagi thongge na buk pe na ba cha lao changa silao nokul so dev gi su yaw na thong biyo ima makoi di angang ni na brat kat pangamoy Makoi su brata katkani hairgana lemon gadog isaru nanai hekta ngamsin ba ai beduni ima khangle yai ma ima khangle aidi aing chupa yum si sanggadori banina pok si thanne hekcha da hekta tumning kadori ba hey kari gano na koina naya khigetna no ibdam ha kanadano haiba angangi hauna batumina dum mareyo na koi nana du taningbra Imagi bunga nokul sohdeb angang ani da taina birurano ima loy na khangle yai ma ima chak loy rak yai ma ima isagi di ima na bor pirabani brata katrabasu brata kachabagi mahai lep namak phangbo oyu imagi yai ma ima Watung kaya pukpe na nabasari. Sana lupa kaya sudan pangle. Kunti Devi matampum na magkamangoloyo. Nasa mga makmitoy mihen ba? Makoy kung ngambi na balay tabawoy rasano. Ay koy pum na makpele. Mangoloyo. Isasa. ima Matamas tengjilakle namitarak kadawre. Mayam pizza kibagilem hoba kharasina imai sai khoi sarurasi laklo bhim judishtir isasa changla sila lao inau sa rusila haila man khang yadre rei ima ai hak jak lam man khong thang ba thok tre ma phamas ang hak ta po tha khisi phamo brahman singh na haramba asatha Sana lupa dahan tauri haiba mapam adudi sumre karino numita silak panara mi bukana matalaiba udine isasa sumang paubadang asang sinki sila ima samke isasa haugat ke ima samke lao ima amutang kauduna hangge Se, thammo sumanga sida. Yung masibo, kana laibage. Kanano? Karino hayo. Angang apik pasiting su. Yauri dana. Lao, kakalaw. Pamulaw. Lao. Ay ko'y dinisadani. Kanagumba ketri Brahman singiyumda. Kakat payada ba?
tolaba zati. Aisu tolabini nangumbi adugi mathakta nangase aigidi otithini isorni lao isem singkhat ke lao isasa ima singkhat ke yamna chokthana urena manasana khoi lao lao amang mazati ni haiduna kanana sosogna samnabidi ai hakidi otithini nahak pu seba taujabana aigi pap umnamak kokadauri bani se phamo kari hainingba hayo hairo isemda ngasi no ngan badagi isa singe mabuk thanna bikya chachabani adubu laibak thibana sengut ama phawba phangdre thausa laiba brahmol amana panchapando mama macha annadan tauri bani yum masida sanalo pa phiron kaya galoinana aina takpirak padagi sangjarak bani isa singe aramba kokna na ba sana ba kharada pinabi happy da batawigano sandhya bikya gi sangjarak bani aina brahma bhojon taujabagi mai phangle isa sing asigaloinena nahaki seba phanglani isa imagi judistir imagi bhim arai bachak insang pumnamak puthorau arai ba sandesh pumnamak su ima arai bacha na bathang na puno puthok charak leima imagi bungo mangamak ngasi ai khoigi laibak phabana chadabana chok tharaba angang manga mama galoinena anadan tauba phangjaga daure imagi bhimsen mama machagi chaluk taruk ai khoi ma isagi taruk chaluk taragani thoi thok na tharo imana kona na khoi pumnamak ki awada pa hapaloiraga charage phamla roi ibema lao isa sa phamo thauza laibi nak pukanano kona wari sasi na sa singa na buk thanna ba sa kho isem na watli ba makai hapkani phamo charo ima nasa gisu hapiro haujarage hanna hapna danaba khara yamlapna hapiro muko ima amukwana danaba ima khangi yai ma ibema aigi sunangum baisa mangani Yudhishthir Bhim Arjun Nakul Sahade kari haiba Yudhishthir Bhim Arjun Nakul Sahade aigi sasingi maminga sap manaba kari hap khoge oksere thauza laibi nahaka thengna jaduna aisu isa singsu ngasidi ibu pena pizabire nungaire pele matam pumnamakta isona thousand biba wat pakau laibirano karigilu khak sengliba thamo honadi aigi oti thini nangdi aina nangi na sa singi seba tawjagadaba tolabani sadai kona sabagi lukhak sengadaba aina hai khrabadidi nahak se aigi di isorni nakhot sengdoklo isa singa siga loinana ngahak tang pothau phamo ngahak potharaga chatlo Yudhishthir nanau mangaga namai be masiga gi set na innaba aying ba khang na ba thaba phi puthorau sana lupa arai ba pumnamakka ima phi singa sina anang singi innaba phi asine imagi phi ni sana lupa khara sina nasana khurumdana kachari ma tolabi aingonda khurumbiduna ima haina kobiba nisadi ne hak pokpagi mahayanjari sirama supele tolabi ima isai khoi tarupu pukpe na bahawathum pisabi batanatana piron sanalu pa kayama sudan pinabire ikot paiduna sikhat pire kari upai laitrabi aina pungning septana bor pijari ngaibak pabinaka na samagaga gi pattabada sapum namak imai sa taruk na nahutsinge ko mangoloy biyo matam pum namak isegi ibema ai gaisa singagi matam laklabada ai khoi punna samin thakmin aduna punna laisiko ngasidi matam masi thengle nayum yong na ba chatlo numitas laklabanina yum hanba khudong sagadaba mantri ngasi hing asidadi mapam masida lenjerake aigumna laibak thibi nahak sauganu aigi yumda lekhande haiduna ngasi ase siba mahadevada ekhoi leidiba imai sa taruk nattana kana yawa yadaba puja ma kacchaga dauri kana leiba yadaba ngasidam
kanadano leluro ahing sidang nong hek ngan baga na sama nga galoy na nalau ko ay ko'y pun na layminarasi haying dagi matik cara ba isama nga na manaw mga ayok tiyado na mahay masing tambihan ni isim nga si ahing dang kanadano leluro Tausal haybi imay sa hanzalagi Chak puk thana charaga chatpa ngamdre ngarangdagi chadraga hujik thana chabasidi tumningbana chatpa ngamdre inaoni shu tumna chali ima tungnimbana khamba ngamdre karam tausigay magi bungo kay tiyan sangyawgadabasu panayam na waini marak maya sida tumlabadi ingmana singsinduna silani ning thamthanina karam tausigay magi bungo ima akhoi bunga sai chak pijarakpa yumadagi machi amada tuminna changlaga tumurasi yum amada changlure thina harakpada natana akhoi bu aton bajani haiduna lekhan badila haiduna tanthorakani makhoina taba mi amatana akhoi bu luna nungsina tawde hui hogdongum chaiduna tanthorakani ima chak pijarakpa yum asigi machi amada tumurasi makhoi gi yumgi yum ngaktani amada tumina tumurasi changlasi ima makhosu loina tumnaramani Hare, imagi bungo. Nakoy kana mata lang payadi ko. Tumin na sanglaga. Makoy na oroy daba mapamda tumlurasi. No nga labadi niya. Makoy na ay koy bu luna sana nung sinap pisat-pitak bigani. Makoy na imong desiba puza kalingay sanglasi tumurasi. Nakoy wangang lakano ko nung nga nripawa. Makoy loy na imong dalay kramari. Tumin na sanglasi. Hoy ma. Senapati po na magtao. Nasino niya yagyarupda. Nakoy ilamising na ay na may sugi mangan hekmuda. Nangi kusukulay pa ino siya torakadamani. Sa mekruk gito ngatan na mekup tamay na nung dolyo gani. Kunti amadi pandok mga imong dagi centor pengam na may tum sa tinuod gani. Mantri. Yemo ko ay dagi lodi badi. Bim madi ngam dabalik tani. Aduna mahak na song tor dan sien kiwangam danawa. Kunum na siya ko bida layriba. Gitaw na so na layriba. Matagtanabina. Ay malipag siraba. Langkong asda. Nakoy ay natakiba. May sufam sing aduna. Chap mana na may suda ba ni. Bim na yung manang dagi sentor pamadamda. Langkong manang da. Oy tasin gani. Kading mada langkong manang dagi yung torak patok labasu. Makong makut masapo na may loy na saklani. Mamito daroy. Matam madada ay koy na kuloy na todong halag may nung nalong siya na ulan gani. Kang leda na. Kang jare mantri. Soy dana ba pantok chara gani ay koy na. Ngasi di makoysu sirgani matagum partataw na nongan madagi Brahman Vaishnava pula kaya da pitak taw na lupa dan kaya dori wow na sapta na nuay na tumling na ay na makoy mayum may sugani ay na kodem lag pamada na koy loy na siyam sabaloy ka damani pare hawjik na hatang potadero chalo Adudi mantri, ay ko'y ngahak jang potajaru kiki. Iyamagyorjun. Nahakna imamadi nanaun nokon so debagalena maira pairga surungi lambida ikoi gungaram gadabani yaima thorang pun mak loireko nanau sem sajare tada mai sibu kanada gi su hauzeru haibke tada pare
수룽기 통 항도로 야이마 이마가 레나 나나옴 구동 티로에다 이행들한 하나 대독로로 아이 고연이나 그니 부자 같처럼 나가 거의 분나 수룽기 람비다 분맛이 다독름 나가 미래이 박다이 거의 오빠의 뒤로라시 바그리다다 이마 나 자승에 로이는 나 하나 자트라도 비로 이마 Imagi yaima. Ima. Surung dilambida karamna nang nasat kada uribano. Ha Govinda. Ha Krishna. Nanay mga amo na hak na kandi. Inengi mo kan hai. Layak tiwi kunti. Awa na sarukoy utang kramoy. Nung nambana hak na. Ima. Karigi kapi bagi ima nasa bhim laijari kari sulai taba surungi lambini ima ne ye thang baleng banda nokul sohdeva inaw ani na oi thang baleng banda yamung judiste na nanaw gi ye thang ba pambom da inaw arjun oi thang ba pambom da pamlaga numit kayari nung set ki mamang thana sen banga manacha bhim ni ne ima jai krishna arjun tongilaw lao ima 소대부 글로이나 마팜 마시다 나사부 가이드나 레비르무 마팜 마시다 파타비르무 이마기야 이마 스리 크리스나 부 가오가노 가오제로 이마 제이 크리스나 제이 크리스나 딱 비우다다 소브라스 나나우 딱 찾아게 하이 비우다라 이야 이마 다라 답토 마코이나 타드링에 다이코이나 타독라시 드디더라 나나오네 핵밤저바 하이브드 톡레더라 세 아삭 마이타니 야만 피니 염리버세 가직등 까마드 마이리 톡하니 아코이 로이나 막tum나 그래 श्री भगवान कृष्ण न तंजा पिन बिरे नो तंजा पिन बिरे ननाउ पिन बियुदरा ननाउ न हैन खरब थब ngakतनी करिमत सिंग बिगनुदरा इनाउ सिंग अमदी इमागी नाक लेंग बिरमो खोंगलुंग नबनी दादा लेंग बिरो दादा ननाउ दि मिट न कुपद योरकनी जय कृष्ण नंग हाइबा मतुंगिना नंगवंद खोंगलौदना बयामा चले को याइमा लेंग यामा चले याइमा लेंग सिदरा नुंगाइरेरा दादा जुबरा चतख्रबनीना आइन थोकपा आइन निंगबद तौरनी पुरुषोन नंग लोइनना लानमी पोमनमक्क लोइनना अग्नि देवद कटलगे चेन थोरक पंगमदनव थोंग सिंग सि पुना पांचलगे उजाउ लेइरब सिंग सिसु ngaksange लेइरब घी थाउ मयाम सि हैजलगे मैचा फननबा मैशुरगे मैशुब याद्रे तुम लिंगैदा भीम नमै थादुना हाली हाइन खिनी आइबु मिन थेन ngang खिनी फनदुम निकाय बुवानी पुना सुपांचले उजाउ मयाम मसु ngaksilabnina nanthok पंगमदरोय आई पुरुषोन नंगी मई थाब की थबक दो आई थाबी रम लबने ताऊ भाई मठन मठन चूर के भजन साले कन्न तुम थन करमाने निकोल मत तारे भजन साले मठन मठन चुटगे कंगनी पापी pada भजन साले मयसे तदी आया सुरुंगी लंबी से इमागी मनापी उन जेल के जय कृष्ण दादा जुबरास नना उलाक चरे दादा जुबरास या मगी बवा habot pumna magpangthok lam ledana nanaw pangthok siyang ledana hash ay di akaw bumledana kari tori ay ma sundagi mapangthok tringi may nisak pa na han batare dana nanaw amta sa saruki dana kaday dano yay ma nanaw surungi thong lolam dai asak pag hi thaw mayam surung manung da chen tharag abdi pom na makloy ni tum batare khwai digi luba man ima dana ay gi yakna ba pumba mahan ge haidra nungti gi puja kachari bai gi thawai sakla ba gada खुलाई संगदले हो रही और जोन चेक चलो नया मिट कुप्पड़ ला करे जय कृष्ण इमागी याइमा कदाई दनो नंगो
Govinda ibugo. Nanay angaw pa po ibungo na hak na kandiyo. Nanay upay laitre. Krista, Gopaldev, Mukunda Murari. Hari. पुरुषों की युम तुम चाहे चाहे करम ना थाओ हांग बात की चाती मेरी ने नोमुडोल पकड़े हरे कृष्णा मई कौब देवता ये अग्निदेव नना ये लंबी पीबियो आई थवाई सकलब गदादो आई गोंड पीनबियो आई एंग मतम ममदाई गच्चक मानव नुपा चामा अग्निदेव नंगिन फमद कच्चगरे आई वशक्तन हाइजरे ही लंबी पीबियो जय कृष्ण अग्निदेव न आई तवाई सकल गदा पीन भी नहीं आया इमा की मना कियो रगे लंबी स्मेल सलम लगे जय कृष्ण जय कृष्ण इमा दादा इमा या इमा नसा लक्षरे इमा इमा ये थंबलेंग बांदा इमा नकुल सोदेवन ओय थंबलेंग बांदा दादा जुदिस्त्र ने ये थंब पांबोम दो अर्जुन ओय द पमलगा इनाक्सा सियल स्लाव सुरुंगी मपान तुलसी हे पवन देव नसा द पांगल पिन बियो को जय कृष्ण Imagi mo mga amag, ay napukot ka! Imagi mo mga amag, lawi hapon na konye! Ibati na konye! Ang salay ni pinay niya tunahan na lahat ka ni! Nasi na diyan yung kayo mamadali ko ay na! Ay nagay ko'y pun na layo siya ay nahanda na tagpi na pati! Ang usip ko kanitang nalbi na pati ay mausip na pati! Kaya naman tamlag na tuloy yung masige yung nagkadasang naman hindi ikaw matibig ka! Sinpam nagkiray bahay sa unang nakot na lang sinmiro! Lagi naming tasa banat na imin na usa ba ni Pangyadri! Govinda kawihay! Krishna sa kawihay na akti! Pum na magkimapani ay na mapalay jadra ba inaong mari imagaloy niya na nanggit sa roon tambada! Matampom na magkatambiro! Hey Krishna! Masyado! Hey Govinda! May sasi ka makapre! Laksin piron Sri Charota! Hare Krishna! Hare Krishna! Hare Krishna! हौजिक ताबिख्रे महाभारत की हौरक फमदा निपान सुब सरुक चा संगदा मई थाबा